Witōm was piyknie. Dzisiŏ trzeciŏ czynść ślōnskigo słownika. Tak jak dycko. Jŏ byda napoczynać zdanie, a wy sprōbujcie go dokōńczyć. To już zaczynōmy. Tako fest bachratŏ mucha, kerŏ skłŏdŏ jajca na wuszcie, kery je smrodlawy, to je masara. Coby niy spaść ze schodōw, trza sie dzierżeć za gelinder. Ze zadku na szczewiku na spodku je krōnflek. Erna mŏ na siebie ino cycyhalter abo lajbik. Krista za młodu wylygowała z roztōmajtymi synkami i terŏzki mŏ bajtla. Skuli tego gŏdajōm na niã Zowitka. Chłop, kery zbijŏ babucie i robi ś nich wuszty, to je masŏrz. A chłop ôd sarynki to je sornik. A zaś taki sornik to nojbardzij boi sie, że go zaszczeli z flinty feszter. Jak Francek lygŏ, to kładzie głowa na zegłōwek. A jak Francek idzie nad woda, to se legnie na deka. Tōż dziynkuja wōm piyknie. I jak to dycko, eli sie wōm spodobŏ, to prosza was, cobyście przycisnyli na ta dźwigniōnŏ ku gōrze golść. Dziynkuja piyknie.